ni'n goffa siarad am raglen number 1 ar Netflix. Wel, ie. Missing You. Oedd o'n ffantastig. Mynd lan yn y byd. Lan yn y byd. Mynd lan yn y Oedd e'n wych. Oedd e'n wych. Ti'n gwylio fe? Ie, ti'n gorffen neithiwr, actually. O, dy fe? Ie. Ffantastig, yna. It's a good binge yn dweud. Cath gweithio ni sy'n fach am dy gymeriad i. So fi'n chwarae rhan yn yr heddlu sydd yn yr adran le mae pobl wedi mynd ar goll. So ni'n trio ffindo pobl sydd wedi mynd ar goll, a dyna fel mae'r stori'n dechrau yn Missing You, bod rhywun wedi mynd ar goll sy'n arwain i lawr y trywydd yma sydd wedi cael ei glymu. Mae gymaint o heine, yn agos e, mae just, ie. Beth oedd e fel ar ôl ti'n neud ei wedyn? Oedd dod pobl yn nabod i'r street a popeth i gyd? Fi wedi cael mwy o'na tryn. Oedd e'n enfawr, oedd e? Oedd e'n, ond oedd y pwysau fi'n credu oedd arnyn nhw fel cwmni i ail greu llwyddiant Fool Me Once, yr un nath cyn ni, yn huge, ac o ti'n teimlo'r pwysau yna, oedd pawb yn eitha nervous am beth o'n i'n neud a bod ni'n neud yn iawn a bod e'n mynd i fod yn llwyddiant. Ond ie, fi wedi cael bach mwy o ges pobl, just bach fel, oh my god, you're the girl from Missing You. A mwy o sylw ar cyfryngau cymdeithasol wyn, ti'n cael pobl yn slido mewn i DMs ti, neu randomly? Really random. Oedd e ddim yn gwybod, nath e joca bod fe'n gwybod beth o DMs. Pan nath ni weid yna... Ie, na'r gwaniaeth yr oedran, pervert yr yna. Na, mae cwpl o negeseuon bach wir. Milf fi'n cael yng ngalw drwy'r amser nawr. Brilliant. Wel ie, ond fi yn fam, ydw, but the other bit, I'm a bit like... Hei, fi'n gilf nawr. Ti yn? Wel, na, sam ni weid beth ti yn. Ddim. Mae'n lyfo fel bod ti'n galw hunan ti yn gilfed. Hei, ges i I'm a gilf now. sleidodd rhywun DM mewn. O, sleido rhywun DM mewn i. Sleido rhywun mewn i DMs ti. Dwi'n gwneud mlaen o hwnna, Cath. Iawn. We got that, great. Wedyn ni yn ôl hwn, ni ti di wastad licio perfformio, i ti? Oh my God. Caraf y byd o'r bron, ond nid oes llai o leim gwlad hynny yn fy mro. Oh my God. Oh my God. Beautiful. Braidd i weid, gyd y clips o'r Eisteddfod, nes i un Eisteddfod, dans o gwirin, a sy'n neb wedi ffindo fe. A fi mor falch sy'n neb byth wedi ffindo. Ethych chi llwyfan? Do. O, mae'n ar rywle. Honestly, a fi gweld clips o'r am y pawb. gosh. Pawb yn mynd ffyr hyn. Oh no. Ti'n gwybod beth sy'n... Na, no. Beth? Byth. Oedd fe? Na. Ond nes ti o Cerdant i'r cwm, i'r Cobbles, achos ti wedi bod Coronation Street fyd. Do. Biggest fan Coronation Street fan hyn. Dwi ddim yn colli. Rhaid i miso episode y rhywod o fe. Wel, dim y rhywod. Joker. Na, dim as y last 20 years, sure, 25. Waw. Beth i fynd ar mastermind? Fi'n cofio ti Beth i fynd ar mastermind? Coronation Street. Oedd e ddim wedi gweithio mas ar y chase iddo fe, bydde fe ddim. No. Mae'n crazy le fod ar mastermind. Dwi'n i mas for this room. Ie, sy'n ei gael eich. O ti, Coronation Street, o ti starstruck o gwbl gyda'r actorio yna, unrhyw un yn nhw? Ie, ti'n bach, achos ti'n cael dy godi yn dwi, ti'n gweld nhw ar y teledu bob nos, yn ti, a ti'n meddwl, dyn nhw ddim yn bobl go iawn, a wedyn ti'n cerdded mewn i stafell, a maen nhw na, a ti'n fel, oh my god, yn wedig, offers i'n neud golygfeydd gyda Rita. Ie. A she's a legend. Ac o'n i yn really nervous am hwnna. Achos oedd rhywun di warno fi yn gweud, you'll be okay if she likes you. O'n i fel, oh my god. Ac o'n i'n neud acen, Northern, so o'n i'n meddwl, oh my god, os mae'n meddwl bod hwnna'n rubbish, mae'n mynd i absolutely casau fi. A is he just mewn yn probably over the top nice, a bod, you know, hi, hello. A gerddys i off, a nath y pob person oedd wedi gweud ar fi droi ti yn gweud, she liked you. Well, thank goodness. Beth yma'r acen, oedd acenion yn dod yn naturiol i ti? Nodd yn acen oedd e, fe? Ie, goffes i'n neud, ie. Fel ti'n gweud, gweithio ni to, fel ti'n... Oh god, beth oedd e'n cymryd? That was Tara Swift. And I was trying to get Chesney and beth yw enw, oh my god. Chesney, ie. A beth yw enw Graig, Oh, this is going really well, isn't it? Really well. So Chesney wedi cael quads, ac o'n i'n trio cael nhw i joino Freshco yn yr advertising campaign. Advertising campaign for Freshco with Tara. Fi os di conno nhw, os ti'n neud? Do. Os trigger words y ti wedyn i wneud acenion arbennig? Fi'n goffo clywed rhywun yn gweud the whole thing a copio fe. Fi ddim yn dda iawn am glywed yn hunan. Ond gyda hwnna, o'n i wastad mynd nôl i Tara, Swift, Freshco.